Chydefed, mae'r Wyn Menyw Charollais yn syrenu nawr yn yr heilwen braf. A byddwn ni'n dweud, mae Adrian Davies y Glanbrydan y beirniad yn mwynhau hefyd yn canol yr heilwen braf gyda'r Charollais yma. Wedi tynnu'r restr fer fan hyn, gadael nhw bant o'r holt yn hyn. Gweld sut wnaethon nhw dangos un yn bant nawr. Yn edrych yn steil wrth gwrs. Mae yn bwysig yn dweud bod ni'n gweld nhw'n rhedeg o amgylch yn naturiol. A maen nhw eitha gwyllt hefyd, yn dyn nhw. Mae'n gallu bod yn beryglus. Ti'n barod i rygbi taclos fydd angen? O, ysdw fi moyn, ond falle fydd angen. Bydd yr arddangoswyr ddim yn hapus falle. Ond mae'n ffordd dda o weld nhw, a sio maen nhw'n ymateb, sio mae trad nhw, achos mae angen bod ati cos ym mhob cornel, yn dysau. Yn union, jyst yn edrych yn mwy naturiol, bant o'r holte, llai o job i'r handler, mwy o job i'r ddafed i hun. Nawr, maen nhw'n mynd amdani. O bosib, mae dyma'r tro ola nawr fydd Adrian yn edrych arnyn nhw. Fe fydde'n rhoi nhw nawr mewn rhyw trefn na. Os fydden nhw'n gallu dala nhw. O, fydd hi'n agos iawn. Maen nhw'n dangos un yn bant yn nawr o'r grŵp ma. Mae'n cynnar yn un dda. Ie, glei. Mae eisiau bach o sbarc mewn ddafad, dwi'n dod e. Oedd digon o sbarc yn hwnna. Os, na, smart iawn. Bach o goffro, dim byd gwell, ys e? Iawn. Yr arddangoswyr yn dod fel un byddin nawr i trio i dal nhw. Wedyn ni bod eisiau look arnyn nhw i hynny dyn. Third time lucky mewn nhw'n dweud. Ie, glei. Trydydd tro i Gymro. Dyna nhw. Maen nhw'n gweud bod ffermwyr yn gwneud chwaraewyr rygbi da, wel, sy'n rhyfedd os e. Taclo dew trwy amser. Yn enwedig Charollais. Nawr de, maen nhw'n ei gosod yn ôl fel oedden nhw ar hyn o bryd, ond mae Adrian yn amlwg wedi gweld nhw mewn golau gwahanol, felly fe all pethau newid nawr. O'n dawad smart fan hyn, dy Paul Curran. Chwarae teg, mae wedi gadael yr ail rhan i fynd nawr hefyd. Mae'n drylwr yn dweud fel beirniad. Mae'n Wyn Menyw, pwerus tu hwnt yma, yn dos e? Os, wel, wrth gwrs, Charollais, un un o'i na'n mis Rhagfyr, felly bach mwy amser iddyn nhw dyfu cyn dod i'r sioe. Ond na, mae seis yn nhw. Ond yw 8-9 mis oed ydyn nhw, rhan fwyaf nhw, ynddo fe? Odyn. Ie, i ni wedi dod fan hyn dros y blynydde dal yn gofyn i'n hunain sut i ni'n cael nhw'r seis ma, ond mae lot o waith yn mynd mewn iddi. Ond mae'r Charollais tyfu'n dda, magu pwysau'n gyflym. Odyn, gan chi wneud bod ti 40, falle 50 kilo mewn bod ti 10 wythnos, 12 wythnos. Wel, diolch ti Tom. Dwi'n meddwl maen nhw'n cael amser nawr i osod nhw'n ôl yn rhyw fath o drefn, a wedyn bydd Adrian yn cael cipolwg sydyn dros ni tro, a wedyn byddwn ni'n cael gwybod pwy fydd Wyn Menyw Charollais o'r sioe. Mae'n mynd eto. Nawr fi'n credu. Ie, ewn ni eto da fe. So, possibly, dim ots, dyn ailadrodd beth o hwnna, achos sa'n credu bydd hwnna'n mynd mas, oce? Ie, mlaen iawn. Dechrau ni bach i gynnar. O'n i'n meddwl, dim dal yn o fe, lle fe, wedi jyst wedi mynd amdani fe. Ie, bach o practice. Ie. Iawn? Croeso cynnes nôl i gylch y defed. Ni nawr yn chwilio am Wyn Menyw Charollais gorau'r sioe. Nawr te Tom, mae Adrian wedi gadw nhw'n rhif. Mae wedi ail osod, maen nhw wedi mynd nôl i'w trefn, ond nawr fi'n credu mae'n mynd i fynd trwyddo nhw nawr am y tro ola fi weld os mae fe'n hapus gyda'r drefn. Fi all pethau newid nawr. Gallen, mae teip dy fe fan hyn, fel gwelwn ni yn y clas diwetha. Steil, croen da, kwart ar ôl, llawn. Wy'n offi'r dawad sydd y Paul fan hyn. Smart iawn. Paul Curran yn y safle cyntaf ar hyn o bryd. A wedyn, ydych chi teulu'r Ingrams yn ail, a Arwyn a Jane o Hendy Gwynedd Daf yn drydydd. A fel y mai! Ffantastig. A'r
arbennig i deulu Paul Cyrrans. Ti'n hapus dy'r penderfyniad? Gwelais i'n dod mewn i'r ring i ddechrau bant. Just lot clustedd arni, pen darni, gwlan dyn. Yn union beth mae Adrian mynd am heddiw. A fe nath Paul Cyrran ennill is-bencampwr y rhyngfryd o'i'n hwrdd gorau'r sioe y llynedd. Felly, o'n fenw i Lenny, dy fe? Yn union. Diolch o galon i ti, Tom. Well, congratulations. Well done, you. You're sweating. No, it's hard work. Is it? No. Wasn't the last one, no, over the moon. Yeah. Over the moon. Yeah, tough class. Yeah. Good lot of good sheep. And last year you went on to win the reserve interbreed Ram Lamb. Ram Lamb, yeah. Will it be one better with the ewe lamb this year? Who knows? We can hope, can't we? Yes, of course. Yeah. Enjoyed that? Yeah, no, I did. Yeah. You've been keeping Charollais for a long time now. Yes, 25 years now. So, yeah. And you've caught the bug and that's it then. Caught the bug the Royal Welsh, isn't it? Yes, it is, isn't it? Thank you. Well, congratulations to you. And I'll get Adrian, the judge. Adrian, dyn y draw. Yeah. Ti'n mwynhau? Ydw, yn mwynhau yma saw. Ti nath ennill y dosbarth yma llynedd? Ie. Ond Mae'n nôn fe nhw'n neis. Beth sy'n mor arbennig amdani? Smart, clustiau lan, top line dda dydi. Mae'n aros yn sgwar o hyd. O'n fe nhw special dyn ni'n gweud. Very good. Ti'n wedi cael dy blasio? Ydw. Mlaen, mae pen cyfreithau nawr. Ie. Ti edrych yn smart iawn. Diolch. Pob lwc i ti. Well done.